Itipi so bhagavā អាត្មាសូមអារាធនា គ្រោះថ្នាក់ គ្រោះដាក់ជាតារាសី គ្រោះខែ គ្រោះថ្ងៃ គ្រោះក្នុងឆ្នាំថ្មី គ្រោះនាឡកី គ្រោះប្តីប្រពន្ធ គ្រោះថ្នាក់នរិន្ទជាតារាសី គ្រោះដាច់សង្រែកនៅគ្រោះភ្នំណី គ្រោះទាំងទំនាងដំរី ទំនាងទ្វាទិសរាសី គ្រោះព្រះចេតិយ គ្រោះព្រះចេកមាស ទំនាងខុសក្រៃ គ្រោះសែបសយណី ក្នុងបាពិគ្រោះ គ្រោះថ្នាក់នរោះ ក្នុងនាលោកី រោគកើតពីទឹក រោគកើតពីដី រោគកើតពីអាហារភោជនីយ៍ គ្រោះក្នុងធាតុវិយោធាតុដី គ្រោះទាំងបួននៃនៅក្នុងរូបកាយ សូមឲ្យរលាយរសាយចេញទៅ ព្រាយទាំងបួនឲ្យចាំរក្សាវិយុដួងធាតុបង្កើតឲ្យឈឺ ជំងឺក្នុងខ្លួននៅរូបរាងបួនសុទ្ធសឹងមិនឈ្មោះ យើងស្គាល់អស់ហើយ កុំអ្នកនៅឡើយ យាត្រាចេញទៅសយស្រេចស្ដេចយាត្រា សូមពរជាយាទុកឲ្យយើងខ្ញុំគ្រប់ប្រាណ សឹកចង្រៃស្មោះស្មានស្រឡះពីប្រាណ ពីថ្ងៃនេះទៅអត់មានអំពលជាទុក ពីថ្ងៃនេះទៅមុខនឹងបានសុខដូចក្តីប្រាថ្នា នឹងបានសុខក្នុងចិត្តចិន្តា ជំងឺរោគានឹងសះជាទៅនៅផ្ទះសម្បែង ចង្រៃចេញឯង ខ្លោបខ្លាចជេរស្ដាប់ ការប្រាក់នេះណីរួចពីភ័យ កុំមានព្រះតីក្រេវក្រោធមហិមា ទៅញោមរៀបចំកាយាបូជា សុំទោសសុំលាកុំអ្នកប្រកួត ទោះខ្មោចចិត្តខ្មោចឆ្ងាយ កុំនៅក្នុងកាយជះចេញទៅណា ឈប់ត្រង់ណាដូចពេជ្រពណ្ណរាយកណ្ដាលរៀងរត់ រស់ជីវិតអាយុយឺនយូរ កបនៅសក់បនកបនៅទ្របតន្តហង Itipi so bhagavā norālī sabbakroh សូនហន្ត្វាគសសោ និព្វានំ sabbakroh សូនសាងវិនាសសន្តិ Itipi so bhagavā morālī sabbakroh សូនហន្ត្វាគសសោ និព្វានំ sabbakroh សូនសាងវិនាសសន្តិ Itipi so bhagavā buddhāya rālī sabbakroh សូនហន្ត្វាគសសោ និព្វានំ sabbakroh សូនសាងវិនាសសន្តិ Itipi so bhagavā tihetuparāgato santo sabbasantā bhavayyato sabbaveramatikkanto anupaddo ca tuvaṃ bhava. ទិត្យចន្ទគាពុទ្ធបហសុសាវរីកេសូមភូមិចរស្មិងច buddhaguṇaṃ ca dhammaguṇaṃ ca saṅghaguṇaṃ សព្វទុដោះ សព្វសោកដោះ សព្វរោគដោះ សព្វភ័យដោះ សព្វជំងឺគ្រោះកាចចង្រៃវិនាសសាយៈភវិជយេ សព្វលាភំ bhavantu te. Itipi so bhagavā tihetuparāgato santo sabbasantā bhavayyato sabbaveramatikkanto anupaddo ca tuvaṃ bhava. ពិសាជីហសាស្រាក់ផរបកស្រាក់មាបោះមាគុណចេតរីកេសូមភូមិចរស្មិងច buddhaguṇaṃ ca dhammaguṇaṃ ca saṅghaguṇaṃ សព្វទុដោះ សព្វសោកដោះ សព្វរោគដោះ សព្វភ័យដោះ សព្វជំងឺគ្រោះកាចចង្រៃវិនាសសាយៈភវិជយេ សព្វលាភំ bhavantu te. Itipi so bhagavā tihetuparāgato santo sabbasantā bhavayyato sabbaveramatikkanto anupaddo ca tuvaṃ bhava. ជូតឆ្លើខាថោះរូងសែងមីមេវរកាចករីកេសូមភូមិចរស្មិង ca buddhaguṇaṃ ca dhammaguṇaṃ ca saṅghaguṇaṃ សព្វទុដោះ សព្វសោកដោះ សព្វរោគដោះ សព្វភ័យដោះ សព្វជំងឺគ្រោះកាចចង្រៃវិនាសសាយៈភវិជយេ សព្វលាភំ bhavantu te. Itipi so bhagavā ពីភេអេសានព្រះរាបោបខោណេពលៈតៈសនរិមនេរដីស្ដាប់ចាំស្ដាយយោពីយបហនមាដល់ទិត្យចន្ទគាពុទ្ធបហសុសាវពិសាជីហសាស្កមេមាបោះមាគុណចាត់ជូតលើខាថោះរូងសែងមីមេរកាចកជាតិជាធិបតីស្ដែងស្ដាច់ចចោះចូលមូលមកខ្វៀតខ្មៃសូត្រលើរស័យឲ្យញោមណាវីនេះណាបាដងដំសំសាក់សំស៊ុនជួយថែធួនជួយខ្វល់ខ្វាយចនុងចរារិទ្ធីសាយ ឲ្យសុខសប្បាយកឹងសត្វកឹងយោះទុសោករោគភ័យជំងឺរោគាអស់បាពីគ្រោះទៅនិមន្តអាត្មា5អង្គមកសូរំដោះរំពោះសត្រូវប៉ុនប៉ងចង់យាយីក្លប់ខ្លាយរិទ្ធីចាញ់ជេស្ដាប្រកបប្រកបមានលាភោលាភាំងចរងចរានសហង្សារាជារិទ្ធីសម្បត្តិសម្បូរហូរចូលមកក្រឹកទៀងរាត្រីសំពងសំពាសំបុនសំសាក់លើជោលើឋានៈលើរាសី Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhate sotthina nāsavā sabbe dukkhā vūpasamanti. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ paralāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthina nāssanupaddavā sabbe bhayā vūpasamanti. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthina nāssanupaddavā sabbe rogā vūpasamantu te. Tato buddharatanaṃ atthāya hitāya sukhāya devamanussānaṃ. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. So imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇaṃ pajaṃ sadevamanussaṃ seyyathābhiññā sacchikatvā pavedeti. So dhammaṃ deseti ādikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ satthaṃ sakyānaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāseti. Sādhu kho pana tathārūpānaṃ arahantānaṃ desanaṃ hotīti. Etena saccavajjena hotu te sabbā maṅgalaṃ. Tato dhammaratanaṃ anussaratvā atthāya hitāya sukhāya devamanussānaṃ svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Etena saccavajjena hotu te sabbā maṅgalaṃ. Tato saṅgharatanaṃ anussaratvā atthāya hitāya sukhāya devamanussānaṃ supaṭipanno bhikkhave so sāvakasaṅgho ujupaṭipanno bhikkhave so sāvakasaṅgho ñāyapaṭipanno bhikkhave so sāvakasaṅgho sāmīcipaṭipanno bhikkhave so sāvakasaṅgho yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā esa bhikkhave so sāvakasaṅgho āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Etena saccavajjena hotu te sabbamaṅgalaṃ. Bhesajjaṃ devamanussānaṃ rucikaṃ tadikaṃ kaṭṭhakaṃ kaṭṭhakaṃ ambharaṃ rasaṃ sevañceva sabbāsayādhi vinassantu asesato. Eka dve tinānaṃ catu pañca cha sattādīnaṃ tathā yāva dukkhā vinassanti. Jīvitadānaṃ karontu te jīvitadānaṃ dadantassa āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Jīvitadānānubhāvena hotu devo ca sakhā sadā. Jīvitadānañca yo datvā osathaṃ uttamaṃ varaṃ sarīradukkaṃ nirayaseti bhesajjaṃ dānamuttamaṃ. Tasmā kareyya kalyāṇaṃ niccayaṃ samparakaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinaṃ. Iminā jīvitadānena tumhākaṃ bhaṃ bhavissati dīghāyukā hontu sukhitā hontu sabbadā. Jīvitadānaṃ mahapphalaṃ yo sotthi sakkaccaṃ saravantesu dāti so nānādānaṃ varaṃ datvā jīvitadānaṃ mahapphalaṃ evaṃ mahattayā esā yadidaṃ puññasampatti. Tasmā dhīrā pasaṃsanti paṇḍitā katapuññataṃ. Tena buddhānubhāvena tena dhammānubhāvena tena saṅghānubhāvena sabbupaddavā vinassantu. Tena dānānubhāvena tena sīlānubhāvena tena bhāvanānubhāvena tena saccānubhāvena sabbupaddavā vinassantu. Jīvitadānena dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ buddho dhammo saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu te sabbamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ putharatanaṃ buddhasamaṃ dhammasamaṃ saṅghasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhe sabbadhamme sabbasaṅghe nubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā jīvitadānānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā jīvitadānānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā jīvitadānānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Jīvitadānapāṭho natthi dosapītiyo vivajjantu. សូមឲ្យចង្រៃទាំងពួងទាំងឡាយប្រាសចេញ ចេញឆ្ងាយទៅ sabbarogā vinassantu សូមឲ្យរោគទាំងពួងរបស់អ្នកជាសះស្បើយទៅ mā te bhavatvantarāyo អន្តរាយកុំបីមានដល់អ្នកឡើយ sukhī dīghāyuko bhava មានសេចក្តីសុខ មានអាយុវែង āyuvaḍḍhako សេចក្តីចម្រើនដោយអាយុ dhanavaḍḍhako សេចក្តីចម្រើនដោយទ្រព្យ sirivaḍḍhako សេចក្តីចម្រើនដោយសិរីសួស្តី yasavaḍḍhako balavaḍḍhako សេចក្តីចម្រើនដោយកម្លាំង vaṇṇavaḍḍhako សេចក្តីចម្រើនដោយពណ៌សម្បុរកាយ sukhavaḍḍhako សេចក្តីចម្រើនដោយសុខ hontu sabbadā សូមឲ្យមានដល់ញោមឲ្យបានសព្វកាលសព្វវេលា 120 ហើយញោមប៉ុណ្ណា ជារោគាព្យាធិទាំងឡាយទាំងពួង ឆ្នាំថ្មី រីសួស្តី 180 ទៅបានញោម។